datang, alun disulam, lain lah cabiak. Samaso sansai pamainan diri. Yo, sasakik kito, salanang saibo di malam nan sunyi. Salanang samimpi, bilo mamang tibo, sarintang satangih, bilo mamang tibo. Samaso adiak babulan tarang. Iyo, bintang tasisip, lah tinggalah kawan iyo di baliak awan. Putuih tali raso di antaro kito, lah runyik salendang, nyo baulang lendo. Iyo, baulang lendo. Baralah saba si daun pisang, pucuak mudonyo jando karisiak, lai taragak baju tarawang, alun disulam, kain lah cabiak. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM di Tanjuang Pati, radio kito basamo. Three, two, one. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, please welcome Harau FM Production. Keluarga Harau FM, jika kita belum mampu menyembelih hewan kurban, maka sembelihlah sifat sombong dalam diri kita yang selalu merasa benar, selalu merasa pandai, selalu merasa alim. Jika kita belum diberi kesempatan melempar jumrah tahun ini, maka lemparlah sifat iri, dengki, amarah, dan dendam dalam diri kita, agar kita dapat memandang orang lain dengan penuh kasih sayang. Jika kita belum sempat melaksanakan mengelilingi Ka'bah tahun ini, maka kunjungilah tetangga, saudara, dan sahabat-sahabat kita, agar terjalin tali silaturahim yang erat antara sesama hamba Allah yang beriman. Amin, ya Rabbal Alamin. This is Harau FM Production. Aktivitas, kreativitas. Yo, what's up? Tanjuang Pati jo Sarilamak, urang mah suko bagurau. Acara nan kini palapeh taragak, kito basamo di Radio Harau. Palapeh taragak di Radio Harau. Koto Tio Pakan Sinayan. Daerahnyo Ampek Koto. Ampek Koto ya, ambo. Iko ado baleh tangah malam. Bansek bairai, iya mato. Bailau rato ren, en pulo. Barendang baibo-ibo. Nan takana maso dahulu. Maso dahulu ya ambo. Kisah nak manangih jiwo. Bak tingga mandeh dahulu. Antahlah di den di den. Piangkek jo Bukik Tinggi. Hari Raba hari Pakan. Oi, hari Pakan, oi, ambo. Anak ketek mandeh lah mati. Jo bansaik ayah mangga ada. Bailau ratok den pulang. Manurun jalan di Jam Gadang, oi. Di simpang tembok satu. Tatumbuaknyo ya ambo. Anak kanduang lakeh lah gadang. Ka tampek mandeh baiyo. Antahlah di den, di den. Malang bana suratan tangan. Oi. Barakalamunan banangko. Nan banangko ya ambo. Lai bana nan ka dimakan. Batin den manangih juo. Di ma nyo kini nyo kini. Kate, kate, kate. Amboi, kate baliak lah. Hancurkan. Kate, kate, kate. Pak Zul, ambo paratian, satiok alek buru, iyo sajadinyo si Lupak Pak Zul tu yo. Bakato inyo se nampaknyo ha, indak bakurang-kurang tanagonyo doh, malah samakin manjadi-jadi. Eh, iyo, Dot. Sabalun pai baburu, si Lupak ambo agiah bioenergi, Dot. Itu dek rancak staminanyo, Dot. Ah, sudah dari kajaran, ambo biasokan pulo magiah aia minum sacukuiknyo. Iyo tu, sanak. Untuak pamainan baburu supayo tanago atau staminanyo prima, agiah bioenergi, Dok. Ha, sasudah pulang baburu, rancaknyo diagiah Vitadok sirup untuak palamak makan, sahinggo kasehatannyo tatap tajago. Atau minumkan Dok Mil, susu khusus untuak pamainan sanak tu. Kok ado kuruk bagainyo, agiah Kuradok Oil, atau kok luko, agiah Betadok Oil. Nah, kok dek caciangnyo, agiah Fasidok. Hai, yo langkok yo. Bisa dunsanak dapekkan di Pasa Payakumbuah, di Apotik Roste, Jalan Veteran, Apotik Budi Bakti, Jalan Soekarno-Hatta, Pasa Payakumbuah, Raja Wali PS, Jalan Soekarno-Hatta, Koto Nan Ampek, dan Toko Rosba Baru, Jalan Tengku Laras, Pasa Payakumbuah. Atau silakan hubungi Pak Darman di nomor HP 0812 6852 8565. Sakali lai, wah, hubungi 0812 68 0852858565. Kate, kate, kate. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Berikut ada seorang bapak namanya Pak Anang, usia 42 tahun, ia tinggal di Gede Bage. Setahun yang lalu saya nggak bisa melihat, padam lah itu penglihatan gitu. Sekarang alhamdulillah setelah memakai BM, saya bisa lihat kembali. Awalnya saya kena darah tinggi, kata dokter saraf matanya kena. Saya tahu BM ini, terus jadi pengen coba, saya pergi sama istri saya. Terus beli satu, dipakai, satu harinya lima kali sehabis sholat gitulah. Alhamdulillah ada perbedaan gitu. Tadinya tidak bisa melihat, setelah pakai satu botol agak bisa lihat gitu. Sekarang udah lima, baru yang mau keenam sekarang gitu. Saya ucapkan terima kasih untuk Herbal BM karena telah membantu saya bisa melihat kembali. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Tutuiklah pintu muko tu lai, Diak. Tangango juo baru, ha. Ditutuik baa juo nyo Uda lai ko. Pintu tu bana nan belong. Bakabuak pulo lai. Ha, caliaklah ha, plafon rumah awak bagai. Alun 3 bulan bapakai lai. Lah abih digiriak kumbang. Kayu nan rancak sarik mandapekkannyo kini, Diak. Makonyo, pasan molah daun pintu dan plafon gipsum nan ado di Emerald Gypsum, Da. Modelnyo rancak, tahan pulo lai. Meskipun kayu dengan kualitas baik sulit didapatkan, jangan ragu. Percayakan kepada tenaga-tenaga profesional kami untuk mendesain rumah Anda menggunakan plafon gipsum rangka besi jenis foring, hollow, dan BMS. Emerald Gypsum juga melayani penjualan dan pemasangan plafon gipsum, kanopi, pintu WC, super vinyl untuk masjid, kantor, rumah, gedung, dan lain-lain. Jumlah besar dan kecil. Tersedia stainless steel, gypsum board, GRC board, furniture, interior, merek Twinlight, Global, dan Jaya Board, serta yang terbaru dan pertama di Indonesia, papan lantai anti gores dengan merek Mercury. Kini, Emerald Gypsum juga menyediakan wallpaper untuk dinding dengan berbagai macam motif, serta kuda-kuda atap atau kap terbuat dari bahan baja yang ringan, anti rayap, dan anti karat. Datang ke tempat kami, Emerald Gypsum, Jalan Soekarno-Hatta, nomor 3, depan kantor Kejaksaan Negeri Koto Nan Ampek Payakumbuh. Telepon 7010384, Bukittinggi, Jalan Soekarno-Hatta, nomor 100, atau Jalan A. Yani, nomor 88C, Batusangkar, Jalan M. Yamin SH, nomor 20, Malana, Jambi, Jalan Pattimura, nomor 16, Pariaman, Solok, Lubuak Sikapiang, Pasaman, dan Aceh. Emerald Gypsum dipercaya konsumen karena teruji. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Upayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. One heart, one heart. kasiah dari mande, indak kana lai. Sonang ati den. Ampunkan den, iyo mande kanduang. Siang dan malam, potang dan pagi, dari arau ganti kawan. Ampunkan den. Radio Arau, radio kito basamo. Iyo, mande. Nenek Baniar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga, salamaik siang. Kok iyo bana ka Batusangka, baputa jalan malah ka Lintau. Palapeh Taragak namo acara pagurauan kito di Radio Harau. Oke lah, dunsanak pandanga di mano pun barado, ya. Kembali Rezi hadir di ruang danga dunsanak, nan lah cuti ya salamo 2 minggu, dan kini Rezi hadir untuk kembali mengawani suasana siang dunsanak ya. Oke, dalam program Palapeh Taragak Harau FM, itu edisi Sabtu, 25 Agustus 2018. Sampai ka pukua 4 kebersamaan kito di program Palapeh Taragak Harau FM ko. Agak grogi baliak ya. Mungkin dek lah lamo cuti, jadi grogi baliak ya. Apalagi sasudah cuti itu, lah ado pulo suasana barunyo di radio. Oke lah, disalami untuak dunsanak pandanga kasadonyo di mano pun barado. Dan juo disalami ya untuak dunsanak pandanga nan barado di lua Sumbar mungkin ya, nan sedang menyaksikan live streaming Radio Harau FM. Salamaik siang sajo. Oke lah, silakan sajo untuak dunsanak pandanga nan ingin bagabuang ya, bakandak lagu, bakirim salam. Oke, itu via SMS di 0852 7130 4411. Atau buliah juo melalui akun Facebook. Oke, diisi kolom komentar di status terbarunyo. Di kolom komentar dunsanak ya. Nan di inbox itu mohon maaf, ndak bisa untuak kito udarokan ya. Oke lah. Satu buah lagu tadi alah hadir, lagu dari Sri Isdayanti, Tabiang Aciak judulnyo, alah hadir untuak kawani suasana siang dunsanak ya. Oke lah, Rezi akan bacokan judul lagu nan bisa dunsanak kandakkan di siang kini. Ado lagu Saluang Klasik dari Aji Sutan Sati basamo Sawir Sutan Mudo, Lenggang Kurisi, nan marupokan saluang klasik. Kemudian ado Dendang Taruna dari Asben basamo Feti, Bapisah Samantaro judulnyo. Rabab ado pulo dunsanak dari siapa? Chandra Sikumbang, Kambang Manangih judulnyo. Dendang Taruna pulo baliak dari Feti, Sampan Upiah judulnyo. Pop Indang dari Fitri, Diam-diam Jatuah Hati. Kemudian lagu dari Tan Manih dari Herman S, nan marupokan saluang dangdut. Kemudian Dendang Kim dari Junaidi BL, Joget Rosmani judulnyo. Kemudian lagu dari Lepai basamo Yen Rustam, Samo-samo Sayang, nan marupokan dendang taruna ya. Kemudian lagu dari Lorita, Rusuah Patang Pagi, nan marupokan saluang dangdut. Kemudian saluang dangdut dari Markayuta, Busuak Kalangau judulnyo ya. Saluang klasik dari Misra Molai, Baso Lamo, rabab dari R Nurjani, Putuih Dek Gantiang. Dendang Taruna Revo Ramon, Ganja Batu judulnyo. Kemudian ado pulo lagu dari Sawir Sutan Mudo, basamo Nur Asni, juo basamo Zaidir, Piaman Lamo, nan marupokan saluang klasik. Dan nan terakhir, itu tadi alah diputakan, ya, saluang klasik dari Sri Isdayanti, Tabiang Aciak, alah diputakan, ya. Okelah, silakan saja untuk dunsanak pandanga nan ingin bergabung, ya. Nan di SMS nampaknyo alah ado nan bagabuang, ya, mangirimkan salam, mungkin bakandak lagu juo. Ya, kita langsung mambacokannyo. Ado dari sia ko? Dari Rina di Solok Bio-Bio. Ako, siang Rezi, selamat siang juo, ya. Oke, jadi panganten baru yang siaran kini, yo. Alalala, ya. Malu lo kami deknyo, ya. Salam-salamnyo untuak kasado pandanga Radio Harau sadonyo. Lagunyo tasarah ajo lah, nan penting rancak. Makasih, Rezi. Iyo, Uni, ya, Mbak Uni lah, Rezi. Dijamin Uni lagu di Radio Harau rancak-rancak, ya. Apolagi Radio Harau lah mendunia. Oke, kita lanjutkan. Di balakang Ni Rina, ado Pak Am di Kayu Tanam Gaduik. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat siang seluruh pandanga Harau, ya. Terutamo Rezi, kirim lagu klasik tu ciek, ya. Apak nan sedang lalok-lalok ayam. Oh. Iyo, diantarkan dek saluang klasik beko, ya, supayo talalok. Bapantun apak ciek? Apo tu pantunnyo? Kalau pai ka Pakanbaru, singgah dulu di Bangkinang. Kalau iyo panganten baru, jan lupo, ako, karajokan sumbayang gitu, ya. Okelah, Apak. Terima kasih untuk pesannya, ya. Terima kasih penyiar cantik. Yalah, Apak, samo-samo. Kemudian di belakang Pak Am, ado Ali Akbar di Bukik Bulek Saratuih Janjang, ya. Selamat siang Adiak Rezi, selamat siang juo. Iko dari Uda Ali di Bukik Bulek Saratuih Janjang Canduang Agam, ya. Lagu pilihkan sajo Dek Rezi. Okelah. Selamat menempuh hidup baru. Terima kasih. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin ya rabbal alamin, ya. Salam dikirim untuk kru dan fans Radio Harau kasadonyo. Salam spesial untuk Rezi dan kasado pandanga Harau di ma sajo barado. Dapek salam dari Ali Akbar di Canduang. Iya, agak panjang, ya. Oke, lanjut, ado Mbak Irex di Gunuang Malintang. Piye kabare, Pok Re, ya? Apik-apik wae. Oh, di Jawa, dari Jawa kironyo mah, ya. Oke, lagu saluang klasik Tulah Re, ya, tadi lah diputakan ciek. Oke, dan akan menyusul lagu saluang klasik barikuiknyo. Salam untuk sagalo fans-fans, ya, sagalo fans-fans dan kru Harau FM di ma sajo mandonga. Oke lah. Kemudian ada dari Mama N di Kupu Gadang Taeh Baruah. Siang Rezi, selamat siang juo Mama. Lagunyo dek Mama dari Revo Ramon, salamnyo untuk Rezi. Tarimo kasih Rezi. Iyo Mama, samo-samo ya. Oke lah, dunsanak, ke informasi kito dulu. Ado pengumuman ya. Oke, diundang kapado seluruh anggota PFRH dan pandanga setia Radio Harau di mano pun barado untuk menghadiri acara pesta pernikahan anak kandung dari salah seorang anggota PFRH, yaitunyo Mama Husniwati atau Mak Uh ya, di Balai Jariang Aia Tabik, yaitu Sri Ayu Adesti dan Dodi Alfian di Balai Jariang Aia Tabik, Payokumbuah Timur, pado hari Sabtu, kini ko dunsanak ya, tanggal 25 Agustus 2018, jam 14 WIB atau jam 2 siang ya, dan diharapkan tapek wakatu. Bakumpua di Kadai Nasi Daeng, Simpang Benteng, Payokumbuah. Kehadirannya sangat diharapkan demi terjalinnyo silaturahim nan arek antar sesama anggota PFRH dan pandanga setia Radio Harau. Demikianlah untuk samo-samo kito hadiri dan kito maklumi. Salam kekeluargaan, hormat kami, pengurus PFRH, Pak Syaf Limbukan, Payokumbuah Selatan selaku ketua, kemudian wakil ketua, Pak Ismardi, Padang Kaduduak, Koto Nan Gadang, sekretaris Teteh Eliza Yastuti, Talang Koto Nan Ampek, bendahara Mama Eli Rumiati, Nunang Payokumbuah, dan mengetahui station manager Harau FM, YM Dalu Awarta, ya. Oke lah, Rizi masih menunggu atensi dari dunsanak pandanga untuk bakirim salam ya, jo bakandak lagu Minang klasik tantunyo dunsanak ya, di program Palapeh Taragak ko, khusus lagu-lagu klasik. Nan judulnyo tadi alah Rizi sabuikkan ya, judul nan bisa dikandakkan. Oke lah, kita ka lagu dunsanak. Lagu dari Lepai basamo Yen Rustam, Samo-samo Sayang, nan marupokan dendang taruna. Kita simak lagunyo. Ondeh upiak sayang, lajo iko nasib kito, kok di musim kini tadi. Sanang-sanang, sakik jo sanang jawab melonyo. Baratiwi-ratiwi, baranang-ranang, elok-elok mandi pulo. Baratiwi-ratiwi, baranang-ranang, elok-elok mandi pulo. Baratiwi-ratiwi, baranang-ranang, elok-elok mandi pulo. Dari dulu, saya selalu memakai Honda. Honda kan udah dikenal semua orang, ya, baik mutu, kualitas, maupun harga jual bekasnya. Selalu lebih tinggi dibandingkan merek lain. Pokoknya, Honda memang selalu lebih unggul deh. Honda pakai bensin murni dan dijamin irit. Udah tenaga besar, lincah, bahan bakarnya jauh lebih irit dari merek lain. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Soman, bukan obat, tapi bekerja lebih baik dari obat. Keluhannya itu kaki tuh terasa ngetok ya, capek sekali, terus badan itu lemas sekali. Terus akhirnya sama bapak dibawa ke rumah sakit, ternyata dicek, hasilnya saya menderita diabetes, Mbak, gitu. Untuk gula darahnya berapa, Bu? Itu yang tertinggi 320. Alhamdulillah kemarin saya setelah memakai Soman ya, Mbak, ya, tinggal 120. Baik, untuk konsumsi pertama kali Soman berapa tetes, Bu? 10 tetes. Itu sampai tiga kali sehari 10 tetes ya. Baik, Ibu, sampai Ibu mengalami kesembuhan ini berapa botol yang Ibu minum? Ya, sekitar empat botol itu baru sekarang sembuh. Empat botol Soman ya. Terima kasih banyak Ibu Marsini, luar biasa sekali Mitra Sehat, hanya dengan konsumsi empat botol Soman, keluhan diabetes dapat teratasi. Bagi Anda Mitra Sehat yang belum mencoba Soman, Anda harus segera mencoba Soman karena Soman berani coba, berani sembuh. Saya Vidya dari Tulungagung, Provinsi Jawa Timur, melaporkan untuk Voice of Soman. Soman, bukan obat, tapi bekerja lebih baik dari obat. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Soman yang asli tersedia di studio Radio Harau FM Tanjung Pati. PT Pegadaian Persero. Kantor Unit Syariah, Jalan Sudirman, nomor 35, Petak 5, Simpang Benteng, Kota Payakumbuh. Melayani Pegadaian Amanah, pembiayaan kendaraan bermotor syariah. Amanah dari Pegadaian Syariah ini merupakan solusi untuk karyawan dan pengusaha kecil agar dapat memiliki kendaraan pribadi secara syariah. Kendaraan impian Anda dapat diangsur dengan prinsip syariah dan melalui proses pembiayaan yang mudah. Pegadaian Arrum Haji, gadai emas untuk ke Tanah Suci. Pegadaian Syariah ingin membantu mewujudkan impian Anda untuk pergi ke Tanah Suci. Arrum Haji merupakan produk dari Pegadaian Syariah yang memungkinkan Anda untuk bisa mendapatkan porsi haji dengan jaminan emas. Segera manfaatkan aset emas Anda untuk ke Tanah Suci. Pegadaian RAN, gadai syariah yang mudah. Merupakan solusi tepat untuk Anda yang membutuhkan dana cepat sesuai syariah. Proses pencairan dana hanya membutuhkan waktu 15 menit sejak barang jaminan dinilai oleh petugas. Pegadaian Arrum BPKB, pengembangan usaha dengan BPKB Anda. Merupakan solusi pembiayaan atau pengembangan usaha mikro berprinsip syariah yang mudah dengan jaminan BPKB kendaraan Anda. Pegadaian Arum Emas, gadai emas, pembiayaan berkala. Anda memiliki emas di rumah, manfaatkan saja emas Anda untuk mendapatkan dana tunai dari Pegadaian Syariah. Arum Emas merupakan salah satu produk dari Pegadaian Syariah untuk memberikan jaminan dana tunai dengan jaminan perhiasan Anda. Pinjaman Anda dapat diangsur melalui proses yang mudah dan sesuai syariah. Pegadaian Mulia, pembiayaan emas. Pegadaian melalui penjualan emas secara tunai dan kredit dengan sistem arisan. Jangka waktu penjualan secara kredit mulai dari 3 bulan hingga 3 tahun. Nilai angsuran kredit adalah tetap sesuai dengan harga akad awal. Emas yang dibeli dari pegadaian dapat memberi manfaat produktif melalui fitur konsinyasi dengan hak bagi hasil untuk nasabah atau sepertiga dari margin penjualan. Dan tabungan emas. Pegadaian kini melayani tabungan emas. Tabungan emas Pegadaian terbukti mudah, murah, dan aman. Setoran untuk tabungan emas minimal senilai 0,01 gram atau hanya berkisar 5 ribuan rupiah. Tabungan emas dapat dicetak menjadi bentuk emas batangan atau lantakan bila telah mencapai berat minimal 1 gram. Dan tabungan emas sewaktu-waktu dapat ditutup atau dijual sesuai dengan harga pasar emas. Nah, untuk itu, segeralah manfaatkan pelayanan yang kami sediakan ini dan hubungi PT Pegadaian Persero, Kantor Unit Syariah, Jalan Sudirman, nomor 35, Petak 5, Simpang Benteng, Kota Payakumbuh. Contact person, Bu Nia, HP dan WA 0852 6333 3387. Here it is. Apa pun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Sungai lah batang, taman hijau, muko-muko, taman kelok maninjau, taman hijau, ambun pagi, kelok lah maninjau, taman hijau, ambun pagi. Bintang di langik, tamani, oi main mato, tamani, kasiah diganggam, tamani, oi matohari. Kasiahlah diganggam, tamani, oi matohari. Sungai lah batang, taman hijau, ambun pagi, tamani di dakek tapi, tamani danau maninjau. Ai di dakek tapi, tamani danau maninjau. Sayang dipegang, tamani dek matohari, tamani musim pabilo, tamani oi ka tajangkau. Musim lah pabilo, tamani oi ka tajangkau. jo mudo. Rindu rasonyo tamani, bintang nan banyak tamani, manga dek awan tamani bagaduah juo. Manga lah dek awan tamani bagaduah juo. Gadang aianyo tamani, oi Sungai Batang tamani, tak jadi urang tamani, oi pai mandi. Tak jadi urang tamani, oi pai mandi. Alam nan laweh tamani, bumi bagoyang tamani, bulan lah sabik tamani, tak tampak lai. Ai, lai bulan sabik tamani, tak tampak lai. Dari Maninjau tamani, pai ka Matuah tamani, basimpang jalan tamani, oi ka Gumarang. Ai basimpang jalan tamani, oi ka Gumarang. Risau rasonyo tamani, oi bintang tujuah tamani, bulan tak dapek tamani, oi mintak tenggang. Bulan tak dapek tamani, mamintak tenggang. Urang Latiku tamani, jo Lubuak Basuang tamani, pandai mamasak tamani, oi samba palai. Pandai ka mamasak tamani, oi samba palai. Bumi jo langik tamani, takana untuang tamani, sayang tadorong tamani, oi tak balarai. Sayang ka tadorong tamani, oi tak balarai. Mandi ka danau tamani, oi pagi-pagi tamani, rami satiok tamani, oi hari Minggu. Rami nyo satiok tamani, oi hari Minggu. Sayang dipegang tamani, dek matohari tamani, kasiah dibao tamani, oi angin lalu. Kasiah lah dibao tamani, oi angin lalu. Gadang aianyo tamani, oi Sungai Batang tamani, tak jadi urang tamani, oi mandi-mandi. Ai tak jadi urang tamani, oi mandi-mandi. Alam nan laweh tamani, bumi bagoyang tamani, bulan lah sabik tamani, tak tampak lai. Oi bulan sabik tamani, tak tampak lai. Masih dipancarluaskan dari kilometer 7 Tanjuang Pati di 100,6 Harau FM, Radio Kito Basamo. Masih di program Palapeh Taragak Harau FM. Nah, mano duo buah lagu tadi alah dihadirkan, lagu dari Lepai basamo Yen Rustam, Samo-samo Sayang, nan marupokan dendang taruna. Kamudian ado saluang dangdut dari Herman S, Tan Manih judulnyo. Nan alah maantakan kito ka pukua 2 lewat 48 minik di sore kini ko, dunsanak pandanga, ya. Oke lah, Reza akan lanjutkan untuk mambacokan salam dari dunsanak kito nan alah bagabuang via SMS maupun di via Facebook. Oke, ka SMS kito dulu, ya. Ado salam dari Mak Mulyati di Parik Dalam, Taeh Baruah. Assalamualaikum, salamaik siang Rezi. Waalaikumsalam, salamaik siang juo, ya. Mak Mulyati kirim salamnyo untuak Mama En, Mama Titi, Sate Ajo, Mak Ides, Ernita, ya, untuak Un Imit, Idot, Pak Adam Elektronik, dan kasado pandanga Radio Harau sajolah Rezi, ya. Lagu Amak Rusuah Patang Pagi, kalau ndak ado, ma yang rancak se. Makasih Rezi. Iyo, Amak, samo-samo, ya. Oke, lanjut. Ada dari Cakau. "Assalamualaikum, Rezi nan cantik." Waalaikumsalam. Iko pendatang baru di Koto Panjang Lamposi, Tigo Nagori, dari Farida alias Mak Dang, ya. Minta lagu Misra Molai, salam untuk pandangar Radio Harau kasadonyo, tarutamo untuk Rezi. Tarimo kasih banyak, ya. Oke lah, lanjut dari Mama Titi di Kubu Gadang Taeh Baru. "Selamat siang, Rezi." Selamat siang juo, Mama, ya. Rezi manis gitu. Lai sehat? Ya, alhamdulillah, Mama. Baa kaba pengantin baru? Ya, seperti itulah, ya, pengantin baru. Kecek urang, bakecek urang, ya, pengantin baru tu berseri-seri mukonyo, ya. Ndak juo doh. Deritanyo pengantin baru tu, ya, pagi-pagi harus jago, ya, siapan makan sagalo macam, biasonyo awak bisa jago siang, ya. Kalau siaran siang, bisa awak jago agak siang saketek. Kini tu ndak bisa leh, ya. Kini samo jo ayam jago. Harus siapkan makan lah pagi-pagi tu, ya. Malapeh udah pai karajo pagi-pagi tu. Sudah tu sambuang lalok liak. Oke lah, lagunyo manuruik se lah, ya, Mama baru monitor, kironyo Rezi, tarimo kasih. Jadilah Mama, ya. Lanjut kita cigo nan bagabuang via Facebook, ya, tapi alun ado lah nan mangisi kolom komentar, baa tu. Oh, dicuekin, ya. Oke lah, untuk dunsanak pandanga nan monitor Radio Harau dari live streaming, ya, salam juo, silahkan untuk bakirim salam juo bisa untuk dunsanak pandanga nan sedang manyaksikan live di YouTube, ya. Juo bisa untuk bakirim salam. Silahkan tulis komentarnyo, ya, di live YouTube Radio Harau. Lah luas jangkauannyo Radio Harau ko mah, ya. Oke, silakan sajo untuk nan ingin berkirim-kirim salam, ya. Oke lah, ada salam dari Jaya Ponsel. Salam kenal dari Mama Zelin di Tarantang. Oke, salamaik pengantin baru, semoga menjadi keluarga samawa. Amin, ya. Oh, dari Mama Zelin. Iyolah, Mama, terima kasih, ya. Amin, ya rabbal alamin, ya. Semoga menjadi keluarga nan samawa. Apa kabar Mama, lai sehat, ya? Didoakan semoga selalu sehat. Amin, ya rabbal alamin. Itu dunsanak pandanga nan berkomentar di via live YouTube Harau FM. Juo bisa dibacokan dunsanak pandanga, ya. Untuk dunsanak kito nan barado di lua kota, di lua nagari, juo bisa untuk bakirim salam, ya. Ndak cuman dunsanak kito nan di area 50 kota, Kota Payokumbuah sekitarnyo sajo nan bisa mandangakan Radio Harau. Nan di lua itu pun bisa, ya, untuk mandangakan Radio Harau. Oke lah, dunsanak, Rezi masih tunggu atensinyo, ya, sampai ka pukua 4 sore kebersamaan kito. Lagu permintaan dari nan lah bagabuang dari Revo Ramon, Ganja Batu, nan marupokan dendang taruna. Kita simak lagunyo. Badan umpamo ganja batu, baputa roda badan tabuang, dicari kutiko ka paralu, habih guno tolonglah hilang. Badan umpamo ganja batu, baputa roda badan tabuang. Dicari kutiko ka paralu, habih guno tolonglah hilang. Dicari kutiko ka paralu, habih guno tolonglah hilang. Baitu malang nasib diri, apo handak dikato lai. Habih tolong badan lah tingga, ka mano badan ka tajampak. Habih tolong badan lah tingga, ka mano badan ka tajampak. Onde kawan samo gadang, ambiak padoman nasib denai ko. Bukan denai sasali untuang, salah di badan sajak mulo. Umik bakato badan diri, apo ka tenggang badan surang. Bangku tangan gigi lah jari, oto kai ganja tabuang. Baitu malang nasib diri, apo handak dikato lai. Habih tolong badan lah tingga, ka mano badan ka tajampak. Habih tolong badan lah tingga, ka mano badan ka tajampak. Lah masak nasi, Erni? Alun lai, Pa. Gas LPG awak abih. Oh, baa dek indak batelpon ka Sinar Pagi? Halo, Sinar Pagi. Gas LPG ambo alah abih pulo. Baik, Pak. Gas LPG-nya segera kami antarkan ke alamat Bapak. Ya, telepon saja 92434 dan gas LPG segera diantar ke alamat Anda. Perbengkelan Sinar Pagi menyediakan gas LPG, oksigen, dan melayani servis kendaraan seperti cuci mobil, ganti oli, servis mesin, dan lain-lain. Pokoknya, gas LPG, servis mobil, ke Sinar Pagi saja. Bengkel Sinar Pagi, Jalan Soekarno-Hatta nomor 38, telepon 92434, Payakumbuh. Sinar Pagi, terpercaya sejak lama. BPJS Kesehatan sebagai sebuah badan hukum publik penyelenggara program jaminan kesehatan bagi seluruh penduduk Indonesia menjadikan peserta sebagai prioritas utama. Kami terus berupaya meningkatkan pelayanan kepada peserta Jaminan Kesehatan Nasional melalui inovasi teknologi informasi. Kami hadirkan layanan Mobile JKN, sebuah transformasi layanan Jaminan Kesehatan Nasional yang semula tersedia di kantor cabang dan fasilitas kesehatan, kini hadir dalam bentuk fitur-fitur layanan Mobile JKN. Dengan Mobile JKN, peserta tidak perlu lagi datang ke kantor cabang. Seluruh peserta Jaminan Kesehatan Nasional dapat menikmati layanan Mobile JKN. Caranya dengan mengunduh aplikasi Mobile JKN melalui Google Play Store atau App Store dari ponsel berbasis Android atau iOS. Mobile JKN hadir dengan berbagai fitur yang mempermudah Anda dan menikmati layanan BPJS Kesehatan, seperti fitur peserta, fitur tagihan, fitur pelayanan, dan fitur umum. Pada fitur peserta, Anda dapat melihat informasi peserta dan anggota keluarga, serta mengubah data peserta, antara lain nomor telepon, alamat email, alamat surat, pindah faskes tingkat pertama, serta pindah kelas perawatan. Juga dapat menampilkan kartu JKN KIS dalam bentuk digital serta melakukan pendaftaran peserta baru. Pada fitur tagihan, Anda dapat melihat informasi tagihan iuran peserta, menampilkan panduan pembayaran terhubung ke dalam channel pembayaran, menampilkan nomor virtual account, dan menampilkan riwayat pembayaran iuran. Pada fitur pelayanan, melakukan pendaftaran pelayanan kesehatan di faskes tingkat pertama. Anda dapat melihat histori pelayanan dan memberikan rating terhadap faskes, serta melakukan screening riwayat kesehatan. Pada fitur umum, Anda dapat melihat informasi seputar program JKN KIS, antara lain syarat dan ketentuan pendaftaran kepesertaan JKN KIS, hak dan kewajiban kepesertaan JKN KIS, sanksi-sanksi yang berlaku, serta manfaat program JKN KIS. Pada fitur ini ditampilkan juga informasi lokasi kantor BPJS Kesehatan, faskes tingkat pertama, serta faskes tingkat lanjutan. Di fitur pengaduan keluhan, Anda dapat menyampaikan pengaduan, keluhan tertulis, atau dengan menghubungi Care Center BPJS Kesehatan 1500 400. Dengan gotong royong, semua tertolong. BPJS Kesehatan untuk JKN KIS yang berkualitas dan berkesinambungan. Dengan Mobile JKN, tidak harus ke kantor BPJS Kesehatan. Sekarang, semua ada dalam genggaman. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One Heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Ma, liburan bisuak adek pai camping jo kawan-kawan yo. Ndeh, adek ko lai. Mama lah janjian pulo jo kawan-kawan arisan pai liburan, Dek. Ka nyanyi karaokean. Tu sia pulo yang ka di rumah? Eh, alah, lah habih barencana sadonyo ko yo. Atu papa nan ka pai mamanciang bisuak, a ka dibaoan. Eh, abang iyo lo ka liburan di Bio Homestay, ya? Bio Homestay? Iyo, tampeknyo rancak untuak selfie-selfie, asri, sajuak, nyaman pulo lai. Cocok bana untuak kito sakeluarga. Ka Bio Homestay tu sajolah kito samo-samo. Ayo, berangkat. Yoi, Bio Homestay, Bio Homestay, Homestay, Homestay. Tempat paling tepat untuk menikmati suasana liburan bersama keluarga dan kolega. Suasananya asri, nyaman, dan aman, dengan pemandangan eksotis alam dan bukit-bukit batu Lembah Harau. Ada kolam pancing, area camping, live music, penginapan, masakan siap saji, atau mau masak sendiri juga bisa. Dan didukung dengan fasilitas lainnya untuk kenyamanan berwisata Anda. Tampek parkirnyo laweh, sudaro-sudaro. Bisa masuak otobus bagai. Tasadio pulo ruangan serbaguna untuk acara pertemuan, reunian, ulang tahun, pesta pernikahan, dan event-event lainnyo. Bio Homestay di Nagari Solok Bio-Bio, Kecamatan Harau, Kabupaten Lima Puluh Kota, Sumatera Barat. Info lengkap hubungi HP atau WA 0812 7074 2777. Bisa juga hubungi Mak Pado bagian marketing 0852 7249 3112. Bio Homestay, destinasi wisata keluarga paling komplit. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM, Tanjuang Pati, radio kito basamo. Three, two, one. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Please welcome. Harau FM Production. Keluarga Harau FM, jika kita belum mampu menyembelih hewan kurban tahun ini, maka sembelihlah sifat sombong dalam diri kita yang selalu merasa benar, selalu merasa pandai, selalu merasa alim. Jika kita belum diberi kesempatan melempar jumrah tahun ini, maka lemparlah sifat iri, dengki, amarah, dan dendam dalam diri kita, agar kita dapat memandang orang lain dengan penuh kasih sayang. Jika kita belum sempat melaksanakan mengelilingi Ka'bah tahun ini, maka kunjungilah tetangga, saudara, dan sahabat-sahabat kita, agar terjalin tali silaturahim yang erat antara sesama hamba Allah yang beriman. Amin, ya Rabbal Alamin. This is Harau FM Production. Aktivitas, kreativitas. Yo, what's up? Baby, let's go. Tanjuang Pati jo Sarilamak, urangnyo ramah, suko bagurau. Acara nan kini palapeh taragak, kito basamo di Radio Harau. Palapeh taragak di Radio Harau. Mari kita goyang ya. Awas ya, ada pariwisata, main mendatar. Hoi. Nan ka ladang pai ka ladang, nan ka ladang batanam padi, sudah ditangkek batukambali, batanang hati Tuan Mancari, jikok lah alun sandiri. Anak salido balain jalan, niniak mamak jo kamanakan, anam sambilan Tuan tandokan, anak lah baru di kandang kudo, 33 angko sarupo. Payakumbuah Koto Nan Ampek, basimpang Kalimantan, jauah lusuah ikan tak dapek, badan lah kuyuih dek kadinginan, 74 jokinyo di sinan. Sarasah dan Bukik Tinggi, tampek bamandirang mudo-mudo, sabana raso kawanan coki, raso hadiah, raso di tangan, diangkek lai buek kambali. Angku Haji babaju jubah, nan ka rimbo mangikeh malam, di urang Kesik makin manggalam. 36 corek laju sinan. Samsidar bakacomato, 85 agiah lah tando. Gapo lah rayo di Padang Panjang, 26, oi Tuan cari, rusuah di Jambi 16 isi. Oh, oh, sabantara. Oh, ada masuak urang balakang. Cepek, cepek, kito caliak dulu deh. Hah, kiro lah tapakiak ko tukang margin lah mano ya, eh? Ha, kito caliak 16, ha, 85. Weh, ko ndak balingkar sago doh dia. Lai tigo masuak tapi nan duo alun lai. Ha, kembalilah ke habitat dulu yo. Oke lah, kita lanjut. Kito gayang baliak. Alun masuak lai. Ha. Alah tatap bandera parang, 77 dipasang, bagus di kurang di Tanah Lapang, si 60 buah dipasang, batanang pulo Tuan mamandang. Bamain kito bamain, bamain si layang-layang, tantu salapan duo batiring, tasabuik 89, sanak di muko agiah lah jalan. Nan ka ladang pai ka ladang, nan ka ladang batanam padi, sudah diangkek batu kambali, batanang hati Tuan mancari, jikok lah anu rugi sandiri. Anak salido balain jalan, niniak mamak jo kamanakan, 69 Tuan tandokan, anak lah baru di kandang kudo, 33 angko sarupo. Payakumbuah Koto Nan Ampek, basimpang di Kalimantan, jelo lah lusuah, ikan tak dapek, badan lah kuyuih dek kadinginan, 74 cokinyo di sinan. Oda, tadi awak ka Pasa Payokumbuah mambali Amegram di toko Ame Cahaya Bintang Baru. Eh, tanyato di situ banyak modelnyo, Da. Yo bana cukuik, sarupo kaluang, galang, cincin, dan lain-lain. Iyo, Diak. Tu lai langsuang awak bali? Tantu lai, Da. Apo lai model-modelnyo terbaru. Ko ha, rancak nak, Da? Indak katinggalan modelnyo doh kan? Eh, iyo ya. Di ma tompek toko Ame Cahaya Bintang Baru tu, Diak? Alamaiknyo di Jalan Muko Pasa Payokumbuah, nomor 37. Atau di bawah janjang nan bagian ka balakang tu, Da. Di siko tampek satu-satunyo, Da. Indak ado buka cabang di tampek nan lain doh. Segera kunjungi toko emas Cahaya Bintang Baru di bawah jenjang, deretan toko emas Jalan Muka Pasar Payakumbuh, nomor 37. Tinggal pilih perhiasan emas sesuai keinginan Anda. Toko Emas Cahaya Bintang Baru, untung bersama sejahtera, pusat emas model terbaru. Kini telah hadir Herbal BM Tetes Mata, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Nama Ibu siapa, Bu? Sugiharti, dari Cijerah. Ibu mempunyai keluhan mata, Bu, ya? Iya. Biasanya itu kalau dilepas kacamatanya itu penglihatannya seperti apa, Bu? Gelap, sama sekali nggak kelihatan gitu. Iya, cuman iya, ya kayak hitam aja, kalau sudah mah pasti ngeblek-blek gitu. Oh, iya. Iya. Cuman alhamdulillah semenjak ditetes berani dibuka sampai sekarang bisa lepas. Bisa lepas. Kacamata gitu. Penglihatan udah lumayan terang, Bu, udah lumayan ada. Menggunakan BM ini Baru berapa hari? Baru 5 hari. Sudah ada itu ya, sudah ada perubahan, alhamdulillah. Perubahannya udah ada ya. Ya. Ibu menderita keluhan mata itu sejak kapan? Saya di kacamata semenjak SMA kelas 1. Wah, lama juga, Bu, ya. Terus min bukannya turun di kacamata, tapi malah Malah naik tambah terus. Terus naik. Oh, tapi intinya dengan BM ini berarti ada, Ibu yakin ya? Insya Allah, ada perubahan ya. Ada, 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 jelas. Berarti akan selalu menggunakan BM dong, Bu, ya? Insya Allah, karena masih pengen sembuh, udah pasti. Betul, betul. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Ondeh, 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 baa dek cako bana baun rumah ko, Dedek? Baun karpet jo spring bed ko mah, Babang. Apo? Iyo, janlah berang pulo, Babang. Iko Dedek sajo nan mancuci jo manjamua surangnyo. Kan lah Babang katokan, sarahkan sajo ka ahlinyo, Dek Encling. Khusus laundry untuak nan barek-barek cando iko. Kok karpet, spring bed, sofa, kain pintu, dan lain-lainnyo. Hasil cuciannyo barasiah, horun pulo lai. Nah, tingga telepon sajo Dek Encling tu, gratis antar jemput. Yoi, say. Solusi paling tepat untuk kebersihan dan keharuman semua perabotan rumah tangga Anda yang terbuat dari kain atau sejenisnya, percayakan saja di DN Celing. DN Celing. Seperti karpet, semua jenis yang ada di rumah atau masjid, sofa, boneka, spring bed, kasur Palembang, dan lain-lain. Karena pelayanannya menggunakan mesin berteknologi canggih dan tenaga profesional, hasilnya bersih, terbebas dari najis dan debu jalanan, harum dan celing. Seperti baru lagi. Gratis antar jemput ke alamat dalam Kota Payakumbuh. Juga menyediakan peralatan dan parfum laundry. Hubungi ya, DN Celing di Jalan Pahlawan nomor 66, Labuah Basilang, Payakumbuh, sebelah kanan arah ke Sawah Padang. HP 0821 7050 5152. Ya, hubungi 0821 7050 5152. DN Celing, solusi bersih-bersih dan harum. Asa di lamak jo Tanjuang Pati, rami dek anak Koto Tuo, iyo sanak oi. Oi, dunsanak tananglah ati dek oi. Aradi yo arau kito basamo alah oi. Kito basamo adi oi. Aradi yo kito lah basamo adi oi. Salak gadang tak siulu baluang. Jalan kureta tujuah lampih di ilia ka Tagunoto, sabab sinan jalan maampang di laman kantua nagari. Buruaknyo awak punyo untuang dalam galak, tabiklah tangih dahuluanlah, camiak kayo kini tak dapek salang tinggang tuan ai. Sabab takabua dalam ati. Sabab takabua dalam ati. Oi, badabuak ombak di lauik, badarai kasiak di tapian, oi, mamacah tantang muaro. Namuah bana mangganjua suruik, ratak jo alah diilangan, nan dipati mangasah juo. Nan dipati mangasah juo. Gajah nai. Ai, ko jadi udah kapakan, oi. Oi, tinggakan sakin di rumah, sakin nan panjang 30, buliah baraso pandan juo, nak jalan gagang ari tugaran. Ai, ko jadi udah bajalan. Oi, tinggakan kain di rumah, kok dingin salimuik malam, kok angek papui paluah, buliah baraso tuan juo tuan ah. Angai. Nak jan tagamang ditinggakan deh. Oi. Di malang, nak jan tagamang ditinggakan ai. Ka Pariaman nan bamintak, lah baduo kami banyanyi, didanga urang nan basamo, mak. Oi. Malang jak dulu manembak, badia maladui duo kali piluru baliak. Ka nan punyo neng. Di malang, piluru baliak ka nan punyo. Masih di 100,6 Harau FM, radio kito basamo, ya. Oke lah, dunsanak pandanga, masih di program Palapeh Taragak Harau FM di sesi nan kaduo, sekaligus sesi nan terakhir, karano di pukua 15 lewat 38 minik itu akan dikumandangkan azan asar, dan sebelumnyo di pukua 15 lewat 30 minik itu kito akan bagabuang dulu di program Berita Islami jelang azan Harau FM, ya. Dan silakan saja untuk dunsanak pandanga, kaum muslimin dan kaum muslimah, ya, bersiap-siap untuk menunaikan ibadah salat asarnyo. Oke lah, sebelum Rizi pamit undur diri, kito salami nan lah bagabuang via SMS, ado dari Nelson di Jorong Kapalo Koto, ya. Assalamualaikum, Zi. Waalaikumsalam, iko dari Nelson di Halaban Jorong Kapalo Koto. Minta lagu, ya, salam-salam untuk Dodi, Ucok, Yusuf, Kang Piri, dan Joni, sadang cari jodoh kini. Istimewa untuk Rezi sajo lah, mokasih. Oke, samo-samo. Kito ciek di akun Facebook, ya, ado ndak yang bakirim salam? Oke, salam untuk akun nan banamo Mitra Rezi. Assalamualaikum, penganten. Waalaikumsalam, Uni. Ah, Uni ko bisa saja. Oke lah, dunsanak pandanga, kito salami juo nan lah bagabuang itu di live YouTube Harau FM. Ado dari Rido Putra, "Selamat siang menjelang sore, Radio Harau. Semoga sukses selalu. Salam dari sanak pandanga dari rantau Pakanbaru," ya. Oke, salam kembali untuk Rido Putra. Nan di Pakanbaru itu dunsanak pandanga, ya. Dunsanak kito nan barado di rantau. Selamat sore. Oke lah, dunsanak pandanga, Rizi pamit undur diri dulu dari ruang danga dunsanak, karano kito akan kumandangkan azan asar, ya. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagu dari Asben basamo Feti, Bapisah Samantaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.